sebagai peniaga mungkin pernah mengurangkan timbangan atau tak jujur dalam perniagaan. Bagaimana cara untuk bertaubat sedangkan begitu ramai pelanggan? Mustahil untuk tahu pada siapa telah kita buat salah. Bagaimana nak hapuskan dosa ni Pak Ustaz? Dia berdagang beras, satu hari dia kurangkan 1 ons, 1 bulan 3 kilo, 1 tahun 36 kilo. Dan berniaga beras berapa lama? 10 tahun, 360 kilo. Macam mana dia membayarnya? Maka keluarkanlah 360 kilo. Hitung kira bila start berniaga ini, start ni bila? Tahun 2010. Sekarang dah 2020. 360 kilo, maka bagikan kepada masalih ammah, kepentingan orang banyak. Selepas itu baru solat sunat taubat. Bukan solat sunat taubat saja. Di banyak orang sekarang nak taubat, usolli sunat taubat rakaataini lillahi ta'ala. Selepas itu menangis, ya Allah, beras tak keluar, mana boleh hutang bayar. Ada seorang bertanya kepada ulama di Saudi Arabia, dulu saya bekerja di suatu kampung. Manakala dulu saya bekerja di suatu kampung, saya selalu putar ambil duit mereka. Ada orang nak urusan, saya ambil duit. Ada orang ada urusan, saya ambil duit. Sekarang saya nak tobat. Syekh, bagaimana cara saya tobat? Engkau hitung kira agak-agak. Cuba agak-agak dulu berapa ambil. Kamu boleh dia agak-agak. Agak hitung predik paling tinggi berapa. Lepas itu engkau kira menurut harga emas sekarang. Harga emas. Kalau beras, hitung beras. Kalau duit harga emas. Sebab dolar dulu, ringgit dulu dengan sekarang tak sama. Maka engkau hitung emas yang paling stabil. Maka engkau hitung, engkau kira, lepas itu kau berikan kepada masalih ammah, kepentingan orang banyak, masjid, yatim, miskin, sekolah agama, bagikan. Itu sajalah cara. Selepas itu barulah bertaubat. Bukan taubat tanpa mengembalikan. Banyak orang sekarang taubat tapi dia tak balikkan, tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Baby atau anak kecil yang meninggal dikatakan terus masuk surga, akan beri syafaat pada ibu bapanya. Jika baby atau kanak-kanak itu bukan Islam, bagaimana? Wildanum mukhalladun. Wildan, budak kecil. Mukhalladun, yang diberikan kekekalan. Budak kecil yang akan membawa tempat air minum di surga, memberikan air minum kepada penghuni surga. Budak kecil yang lahir walaupun dari orang tua ibu bapa tak Islam, kerana mereka sebenarnya lahir dalam keadaan Islam. Mana dalilnya mereka ini Islam? Ma min mauludin illa yuladu alal fitrah. Semua budak yang lahir di dunia ini lahir dalam keadaan fitrah. Fa'abawahu, kedua ibu bapanya, yuhawidanihi, membuat dia jadi Yahudi, au yunasiranihi, membuat dia jadi Nasrani, au yumajjisanihi, membuat dia jadi Majusi. Apa makna fitrah? Fitrah bukan tisu yang putih, fitrah bukan dinding yang putih. Apa makna fitrah? Kata Abu Hurairah, makna fitrah, fitratul Islam. Itu dalilnya bahwa budak-budak itu tetap masuk ke dalam surga. Apa hukum suami ayah biarkan keluarga wanita ke gym yang bercampur poco-poco? Ada pula penganjuran daripada orang Islam program ini di tempat terbuka, dan lelaki dia punya perempuan mahram yang mesti dia jaga, istrinya, anak perempuannya, adik perempuannya, kakak dia, orang yang dia walikan, anak saudara dia. Maka kalau tiada rasa cemburu dalam dirinya, maka dia termasuk penghuni neraka jahanam. Tak ada cemburu dia. Assalamualaikum Tuan Haji. Ya, anak gadis Tuan Haji tadi dibawa orang, biarlah, tak apa. Tak ada rasa cemburu dalam hati. Maka siapa yang tak ada cemburu dalam hatinya, sedangkan ayam jantan sampai mati meneteskan darah untuk memperebutkan ayam betina, kenapa manusia tak ada rasa cemburu sedikit pun? Oleh sebab itu maka lelaki wali kalau tak ada rasa cemburu, maka dia termasuk dalam penghuni neraka jahanam. Mudah-mudahan kita tetap jaga anak, adik, perempuan dan orang-orang yang kita walikan ini.
Wali bukan cuma setakat wali nikah saja. Banyak sekarang lelaki asal sudah dia wali kan lepas nikah selesai. Tidak, pakaiannya, bagaimana hijabnya, bagaimana auratnya, dengan siapa dia berjalan, berbonceng berjalan dengan lelaki yang tak mahram, mesti ada tegah, mesti ada larang. La ta'muruna bil ma'ruf, ajak mereka buat baik, wa la tanhauna 'anil munkar, larang mereka daripada perbuatan munkar. Kalau kamu tak larang mereka, la yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban, aku khawatirkan nanti akan diturunkan Allah hukuman, fala yustajabu lakum, hukuman datang, doa kamu tak dikabulkan sebab tidak melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Cara nasihat terbaik untuk anak-anak yang meningkat remaja. Budak kecil tak sama cara kita menasihatinya dengan orang dewasa. Suara saya jelas? Biasa orang kalau dah dengar tazkirah 60 menit, jangankan suara, ustaz tu pun tak jelas. Budak kecil umur 5, 10, 12 tahun nak dibuat tazkirah macam pada orang dewasa, mana boleh. Dikumpulkan budak kecil, Assalamualaikum warahmatullahi, tak sama. Sebab itu yang paling pandai membagi nasihat ini adalah puan, ibu, mak. Itulah yang paling pandai memberikan nasihat. Bagaimana cara dia membagi nasihat? Maknanya sama tapi caranya berbeza. Ada budak kecil tak nak makan, budak kecil ini tak nak makan. Kalau bapa dia ancam makan, kalau tak makan harus. Tapi bunda ni baik, dia pandai, dia tahu budak kecil ini suka bintang, dia suka main-main bintang, maka dia buat telur ayam bentuk bintang, dia bagi bintang, makan yang penting dia mau makan. Begitu juga dengan nasihat ini. Hadis belum tentu masuk kepada telinga dia. Muru auladakum bisalah wa hum abna'u sab'a sinin, suruh anak kamu salat waktu dia berumur 7 tahun, wadribuhum fil asrah. Hadisnya sahih, tapi cara menyampaikannya bukan seperti itu. Engkau salatlah, bila engkau tak salat nanti macam mana, kita ni akan mati. Bawa dia menengok orang sakit, bawa dia ziarah ke kubur, bawa dia menengok orang tua, bagi tahu dia kita ni nanti akan tua, kulit kita akan ripuh, kulit kita ni akan banyak kedut, kita ni tak selamanya begini. Maka lisanul hal, menengok langsung, afsah min lisanil maqal, lebih menyentuh hati daripada cakap. Anak-anak tuan yang kurang sayang, yang selama ini tak peduli kepada orang tua, esok bawa dia ke tempat anak-anak yatim. Sebab kalau nasihat dia, kau mesti sayang pada orang tua tau, nanti orang tua mati, tak masuk ke telinga dia. Esok bawa dia ke tempat anak yatim, belikan nasi 2 box, 3 box, bawa ke tempat anak yatim, makan sama dengan anak yatim, cerita dengan dia. Ini sebenarnya anak yatim ni ayah dia dulu ada tapi dah meninggal dunia, sekarang dia begini. Makan bersama, menengok anak yatim, duduk bersama dengan anak yatim, masuk ke dalam hati dia, bagi tahu dia, ayah dia mana? Ayah dia dah lama dah meninggal dunia. Engkau pun kalau selalu melawan aku, sama juga aku tinggal sini nanti. InsyaAllah bukan salah membawa dia pergi ke tempat-tempat belanja, shopping center, tak salah, tapi untuk mengingatkan dia bahawa ini cara membagi nasihat. Tentulah nasihat ini akan amat sangat bermanfaat buat dia. Bolehkah Ustaz jelaskan tentang syirik khafi? Syirik ini ada yang jali maknanya jelas, dia sembah kepada selain Allah, dia sembah pokok kayu, dia sembah binatang, maka ini jali, jelas. Ada yang khafi, dia duakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ini yang disebut dengan inna akhwafa ma akhafu ala ummati, yang paling aku khawatirkan menimpa umatku nanti adalah, kata Nabi, asyirkul asghar, syirik khafi, syirik kecil. Wa ma syirkul asghar ya Rasulullah, apa syirik kecil itu ya Rasulullah? Ar-riya, menunjukkan amal kepada manusia. Berzikir tak salah, subhanallah, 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 alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, tak salah. Tapi manakala kita tunjukkan kepada orang, salah. Sebelum berzikir, dia hidupkan dulu handphone, streaming, subhanallah, subhanallah. Berapa follower? Dah berapa viewer ni? Ikut tazkirah tak salah,
tapi menunjukkan diri riya masalah. Nak buat status hadir tazkirah di Masjid Melaka, elok, tak salah. Tapi ketika kita sampaikan lalu kemudian kita menunjukkan akulah beribadah, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Idhabu ila man turauna ilaih, pergilah engkau kepada mereka yang dulu engkau riak kepada mereka. Dulu engkau beribadah bukan kerana aku, cari mereka. Di antara semua yang hadir malam ini, tuan dan puan, agak-agaknya siapalah yang paling riak? Yang paling riak ni Ustaz Abdul Somad, sebab dia yang paling nampak orang, sebab dia yang paling nampak. Semua kamera menunjuk saya. Aku datang ni, apa kata setan? Engkau lah yang paling handsome malam ni Abdul Somad, tanjak engkau lah yang paling elok, engkau lah yang paling engkau. Oleh sebab itu selalu jaga hati kita. Sebab apa? Sebab dia datang. La'atiyannahum min baini aydihim, setan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri. Maka kita lawan dia. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri wasil khannas, alladzi fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Makanya Nabi dulu kalau ada orang melampau memuji-muji dia, engkau hebat, engkau mulia, engkau, Nabi ambil debu dia lemparkan. Fahsu alaihi turab, kata Nabi. Kalau ada orang melampau memuji-muji engkau, lemparkan debu kepada dia. Puji-puji sikit tak apa, bangkitkan motivasi. Tapi kalau melampau batas, maka dilarang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah jaga hati kita daripada riak. Apa pandangan Ustaz tentang golongan yang mengaku ahli hakikat makrifat tapi menolak syariat? Awak tak sembahyang ke masjid? Oh, sembahyang ke masjid itu syariat je. Saya ni makrifat hakikat. Saya dah sampai ke Sidratul Muntaha tu dah. Sehari 3 kali macam makan ubat. Adakah Nabi pernah meninggalkan solat walaupun sekali? Saya tanya, pernahkah Nabi meninggalkan solat walaupun sekali? Tak. Tunjukkan saya mana hadis Nabi. Yang mengetuk pintu kamar bilik Nabi itu Bilal. Bilal ketuk pintu. Ya Rasulullah, ya, dah boleh iqamat? Dah boleh iqamat ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Aqimis salat, aqimis salat. Bilal pun iqamat. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pernah tak suatu ketika Bilal mengetuk pintu bilik Nabi? Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Macam mana iqamat ya Rasulullah? Iya Bilal, iqamatlah, tapi kalian aja sembahyang. Aku dah sampai pada hakikatnya, aku tak sembahyang. Mana dia? Nabi pengsan, sakit, diambillah air dalam tirbah kulit kambing, isinya air, disiramkan ke wajah Nabi. Manakala Nabi tersedar dari pengsannya, apa kata dia? As-salat, bawa aku sembahyang berjamaah. Nabi dibawa salat berjamaah dari dinding kamar dia ke mihrab dia. Nabi salat berjamaah manakala dia sakit. Nabi yang dijamin masuk surga tetap menjalankan syariat. Ada orang mengaku hakikat makrifat tak menjalankan syariat. La haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah, di tempat kita ada mufti, di tempat kita ada jakim, di persekutuan ada jaim, ada jais. Islam insyaallah akan terjaga. Kerana apa? Karena ada kerajaan yang peduli kepada ajaran Islam. Wallahu akbar. Idza ra'aita rajul, kalau kau tengok ada seseorang yatiru fil hawa, boleh terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air. Nanti mana tahu ada seorang lelaki datang ke Melaka, terbang di atas awan, berjalan di atas air, mengaku ahli makrifat, mengaku ahli hakikat. Apa kata ulama tasawuf? La tartar, jangan kau tertipu, tapi pandanglah bagaimana dia menjalankan syariat, kerana yang menjadi timbangan adalah syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang yang dipesongkan oleh bomoh, ditipu oleh jin, disesatkan oleh setan. Nampaknya seperti wali, tapi rupanya bukan waliur rahman, tapi walius syaitan. Innama waliyukumullah, yang menjadi penolong kamu adalah Allah. Tapi ada orang-orang yang mampu
berjalan di atas air, terbang di atas awan, tapi meninggalkan syariat. Siapa wali dia? Dia adalah wali syaitan. Na'udzubillah. Ada tanah pusaka untuk saya, diambil saudara saya tanpa izin saya dan tanpa kerelaan saya. Adakah semasa pengadilan di akhirat nanti saya juga akan dipanggil sewaktu saudara saya itu akan disoal, atau dia saja? Susah juga nih. Hatta yuqada syatul jalha min syatil qarna, begitu dalam hadisnya, sampai didatangkan kambing yang bertanduk dengan kambing yang tak bertanduk. Ini kambing bertanduk, ini kambing yang tak bertanduk. Lalu ditanya, kambing bertanduk, kenapa kau tanduk yang tak bertanduk? Tapi binatang tak disoal di akhirat. La yus'alu wa hum la yus'alun. Binatang kan tak disoal waktu di akhirat. Nanti semua binatang ini dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala, kambing, ayam, itik semua berkumpul. Selepas itu apa kata Allah? Kunu turaban. Hai binatang-binatang, berubahlah kamu jadi tanah. Ketika semua binatang berubah menjadi tanah, apa kata orang kafir? Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Andailah aku jadi tanah. Kenapa dalam hadis ini disebut hatta yuqada asyatul jalha minasyatil qarna, sampai kambing yang tak bertanduk akan menuntut kepada kambing yang bertanduk? Itu makna kiasan bahwa kita semua nanti akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan zalim, jangan aniaya orang. Ittaquz zulma fa inna zulma zulumatun yaumil qiyamah. Apakah hajimu boleh menolong engkau? Tidak. Apakah sedekahmu boleh membantu engkau? Tidak. Kalau kau aniaya, makan harta faraid yang belum dibagi, makan gaji orang, memakan harta peluh keringat orang, maka kau akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumil qiyamati, nanti ada orang di akhirat menghadap Allah bisyamin, puasa sunatnya banyak, wa zakatin sedekahnya banyak, wa siyamin puasanya banyak, wa sholatin sholatnya banyak, tapi ternyata dia menganiaya orang, menzalimi orang, mengambil tanah orang, menggeser sempadan tanah orang, maka dia akan dituntut di hadapan Allah. Jangan zalim. Jangan zalim, kita akan dituntut. Sekecil apa perbuatan kita dituntut? Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi pun akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa perlu dilakukan jika kawan saudara kita pernah ada buat salah, kutuk, utang, maki, hamun? Oh, banyak betul. Tapi kita tak sempat minta maaf sebelum dia meninggal dunia. Apa yang boleh kita lakukan? Kalau dia sudah meninggal dunia, kita tak sempat minta maaf, maka kita bersedekah, sedekah sampai. Ayu sadaqatu afdal. Apa sedekah yang paling afdal? Saqyul ma, beri air minum. Sedangkan air minum sampai, apalagi makanan, belikan makanan, bagi kepada fakir miskin, anak yatim, niatkan pahalanya untuk si fulan bin fulan. Allahumma awsil thawaba ma sadaqtuhu, Allahumma awsil thawaba ma tasaddaqtuhu, sampaikanlah pahala yang aku sedekahkan ini pada fulan bin fulan. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Mudah-mudahan Allah memberikan ampunan. Itu saja cara. Kalau ada hutang piutang, bayar kepada ahli warisnya. Kalau ahli warisnya kita tak tahu dia dah pindah ke mana, kita serahkan kepada masalih ammah, serahkan ke masjid, bagi kepada sekolah tahfiz Quran, bagi kepada anak yatim fakir miskin. Sebelum lanjut, jangan lupa dukung terus channel Hijrah Reaction. Terima kasih. Apa yang dimaksud dengan manhaj? Kenapa ada banyak manhaj? Manhaj artinya jalan. Manhaj artinya cara memahami Quran dan Sunnah. Maka kita mengikut manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada manhaj Mu'tazilah. Manhaj Mu'tazilah lebih mengedepankan akal daripada wahyu. Kalau akal bercanggah dengan wahyu, dia campakkan wahyu, dia pakai akal. Sedangkan kita lebih mengedepankan wahyu daripada akal.
manhaj. Kenapa berbeza manhaj? Datang ini manhaj Zahiri, Abu Dawud Zahiri, datang ini manhaj Ahlul Ra'i, datang ini manhaj Ahlul Hadis. Sedangkan kita memakai manhaj ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bisunnati, hendaklah kamu ikut sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin mahdiyin min ba'di, ikut sunnah khulafa'ir rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Abdul alaiha bin nawajiz, gigit pakai gigi geraham, jangan sampai lepas, jangan sampai tanggal. Apa hukumnya suami yang melepaskan urusan nafkah keluarga? Asalnya ingin membantu suami, akhirnya menanggung beban nafkah keluarga dan anak-anak. Suami tak membagi nafkah. Kewajiban laki 5. Pertama, bagi makan. Kedua, bagi pakaian. Ketiga, bagi tempat tinggal, rumah. Yang kelima, bagi pendidikan. Yang keenam, bagi perhatian. Makan sudah, pakaian sudah, tempat tinggal sudah, pendidikan sudah, perhatian sudah, full, komplit. Bila tidak dibagi, perempuan yang tidak dibagi 5 ini, atau salah satu atau 2, maka dia report, lapor kepada wali. Perempuan walinya 6, ayah, datuk, abang, adik lelaki, abang ayah, adik ayah lelaki. Lapor pada dia. Abang, adik, ayah, datuk, suami saya tak bagi kewajiban yang 5. Maka 6 wali tadi memanggil. Apalagi kalau dari antara wali itu ada yang polis, ambil pistol. Suami sini, tunjukkan. Bila tidak juga, maka dia lapor kepada mahkamah syariah. Lelaki mesti dia faham 5 ini. Kalau tidak faham dia perkara ini, maka perempuan akan teraniaya, terzalimi. Makanya perempuan-perempuan cari lelaki yang faham 5. Idza ja'akum man tardawna dinahu, wahai para ayah, datang kepada kamu pemuda yang baik agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, fazawijuhu, nikahkan dia dengan anakmu. Illam taf'alu, kalau kamu tak lakukan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid, akan terjadi kerosakan yang amat sangat besar. Adakah sah menjadi wali bagi orang yang merokok? Mufti Mesir namanya Syekh Ali Jum'ah mengatakan rokok itu haram. Mufti Mesir namanya Syekh Nasir Farid Wasil mengatakan rokok itu haram. Muhammadiyah, ada satu komuniti namanya di Indonesia, Muhammadiyah, mengatakan rokok itu juga haram, majelis tarjih. Saya tak tahu fatwa di Melaka rokok haram. Fatwa rokok di Melaka haram. Jadi kalau ada seorang lelaki merokok, mananya haram. Orang yang melakukan perbuatan haram berarti dia fasik. Orang yang fasik berarti tidak adil. Orang yang tidak adil, bolehkah dia jadi wali? La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Tidak sah nikah kecuali dengan wali dan 2 saksi yang adil. Orang yang merokok tak adil. Boleh faham? As-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. La nikaha, tidak sah nikah illa biwaliyin, kecuali dengan wali, wa syahidai adlin. Jadi ustaz, kemarin pernikahan kami tak sah lah, bapak perempuan itu merokok. Itu makanya sebelum akad nikah itu kan dia diajak istighfar. Astaghfirullahalazim. Pakcik, istighfar pakcik. Dah 3 batang tadi kan? Astaghfirullahalazim. Coba, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai. Mana tu? Sah? Sah kata dia. Sah. Lepas nikah tu, dia rokok balik. Antara akad dengan akad tu dia dah bersih dah. Kalau ada setengah yang mengatakan makruh, sebab kata dia mudaratnya tak terlampau tinggi. Tapi dari fatwa-fatwa tadi mayoritinya mengatakan haram. Ustaz Abdul Somad merokok? Saya tak mau.
Apa hukum solat sunat ketika waktu bekerja seperti duha? Bekerja sebagai kaki tangan kerajaan atau perusahaan, dari mulai pukul 8 pagi hingga pukul 4 petang dia digaji. Gajinya setiap detik itu ada gaji. RM1, RM2, RM3, RM4, RM5, RM6, RM7. Datanglah orang beramai-ramai beratur, orang beratur sampai 20-30 orang beratur tegak. Manakala kita tanya, mana kaki tangan yang mestinya duduk di sini? Dia di surau solat duha. Bekerja mengambil uang kerajaan untuk melayani masyarakat, maka bekerja itu hukumnya wajib. Sedangkan solat duha itu hukumnya sunat. Meninggalkan yang wajib dengan demi yang sunat, dia jahil. Dia baik tapi jahil. Oleh sebab itu bila dia solat duha sebelum pergi bekerja. Masuk pukul 8, masuk office pukul 8 kerja, pukul 7 dia solat duha. Usolli sunnatat duha rak'ataini lillahi ta'ala Allah. Tapi katanya solat duha itu pukul 9, pukul 10 afdal. Jangan sebab mencari yang afdal mafdul ditinggalkan. Pukul 7 sudah terbit matahari, lalu 15 menit terbit matahari, maka dia sudah boleh solat duha. Solat duha di rumah selepas itu. Berzikir juga berzikir sunat, berzikir sunat. Subhanallah, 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 subhanallah. Datang orang beratur bertanya, Tuhan, macam mana urusan surat tanah saya? Subhanallah, subhanallah. Engkau dibagi gaji oleh kerajaan, oleh perusahaan, oleh korporat untuk bekerja, maka wajib hukum. Nah, yang sunat-sunat ini tetap kita buat. Bukan saya katakan jangan salat duha, tetap salat duha. Waktu kosong, waktu luang, salat duha.